Ergiter inceptum peragunt fluvioque propinquant. Navita, quos eundem ut Stygia prospexit ab unda per tacitum nemus ire, pedemque advertere ripae, sic prior adgreditur dictis atque increpat ultro: Quisquis es, armatus qui nostra ad flumina tendis, far age quid venias, istinc et comprime gressum. Umbrarum hic locus est, somni noctisque soporae. Corpora viva nefas Stygia vectare carina. Nec vero Alciden me sum laetatus euntem accipisse lacu, nec Thesea Pirithomque dis quamquam geniti atque invicti viribus essent. Tartare ille manu custodim vincla petivit ipsius Ausolio regis, traxitque trementem. Hi dominam Ditis thalamo deducere adorti. Quae contra breviter fata est Amphrysia vates: Nulla hic insidiae tales, absiste moveri, nec vim tela ferunt. Licet ingens ianitur antro aeternum latrans, exsanguis terreat umbras, casta licet patrui servet Proserpina limen. Troius Aeneas pietate insignis et armis ad genitoris Erebi descendit ad umbras. Si te nulla movet tantae pietatis imago, at ramum hunc, aperit ramum cui veste latebat, agnoscas. Tumida ex ira tum corde residunt nec pluris. Ille admirans venerabile donum fatalis virgae longo post tempore visum caerulea advertit puppim ripaeque propinquat. Inde alias animas, quae per iuga longa sedebant, deturbat laxatque foros, simul accipit alveo ingentem Aenean. Gemuit sub pondere cumba sutilis et multo accepit rimosa paludem. Tandem trans fluvium incolumis vatemque virumque informi limo, glaucaque exponit in ulva.